Acto de consagración de Venezuela al corazón inmaculado de Nuestra Señora de Coromoto. Salve, oh Madre María, aurora jubilosa, Nuestra Señora de Coromoto. Nos acogemos a tu corazón inmaculado, Madre de los hombres y de los pueblos. Tú conoces todos sus sufrimientos y esperanzas. Madre del sacrificio escondido y silencioso, Madre de la misericordia que sale al encuentro de nosotros pecadores, nos presentamos hoy ante ti para consagrarte todo nuestro ser y todo nuestro amor. Oh Madre, que cautivas el corazón de este pueblo que peregrina en Venezuela, consagrada al Santísimo Sacramento, confiamos en ti, para que en ti y contigo podamos consagrarnos plenamente a la persona y a la obra de tu Hijo Jesús. Te consagramos la vida y el camino de cada una de nuestras iglesias particulares, nuestras comunidades con sus pastores, nuestros institutos religiosos y nuestros movimientos apostólicos, nuestra oración y nuestro trabajo, nuestro compromiso cristiano en la edificación de un mundo más justo y solidario, nuestras debilidades físicas y espirituales, nuestras alegrías y nuestros dolores, todo lo que tenemos y somos lo ponemos bajo tu cuidado. Respondiendo a tu solicitud maternal, queremos ser cada vez más tus hijos, imitando tu vida de oración, humildad y sacrificio, por medio del Evangelio vivido con alegría y confianza. Queremos ser totalmente tuyos y recorrer contigo el camino de la obediencia y fidelidad a Jesucristo en la Iglesia. Madre, consagramos especialmente a tu corazón inmaculado la vida presente y futura de nuestra patria soberana, que te bendice y aclama. Son tuyas sus selvas y costas, montañas y llanuras, tuyos sus pueblos y caseríos, ciudades y aldeas, tuyos sus niños y jóvenes, adultos y ancianos, tuyos sus valores y tradiciones, su historia y su patrimonio cultural, tuyos sus gobernantes y sus gobernados, los hijos de adentro y los hijos de afuera, tuyos sus logros y avances, sus llantos y sus alegrías. Madre de Cristo, que guardas en silencio todas las maravillas de Dios, sigue velando con primoroso cuidado sobre las generaciones presentes y futuras de este pueblo generoso y alegre que quiere vivir unido y en paz. María, Nuestra Señora de Coromoto, patrona de Venezuela, somos parte del continente de la esperanza. Te pedimos que en todos los pueblos hermanos de América Latina y del Caribe reine la paz, se implante la justicia, impere la libertad y se abran los caminos de la integración y del progreso. Reina y Madre del Universo, que tu amor y protección apresuren el triunfo del reino de Dios y el momento en que todos los hombres proclamen que tú eres bendita porque has creído en las promesas divinas. Que en unión contigo y por tu intercesión, todos juntos podamos cantar eternamente las alabanzas de tu Hijo Jesús, nuestra vida y Señor de nuestra historia. Nuestra Señora de Coromoto, patrona de Venezuela, renueva la fe en toda la extensión de nuestra patria. Amén. Venid a adorar
Cristo Redentor. Gloria.